Oke, teman-teman, ini ada datang lagi. Apa nyamana, Mas Eng? Ini. Gelombang cinta, ya. Oh, gelombang cinta. Keluar. Keluar. Gelombang cinta. Temmo la rajâ. Temmo la rajâ gelombang cinta. Langsung rajâ. Paju. Paju. Tos 50. Nah, ini tak kira urusan badai kok. Kebay kok. So. Akun, kehidupan jadi. Harus ke bode telur 3 malam. Berapa dia ada syuting nek Arif? Nah, dan Loh, aduh, nak. Wah. Ya, aler ya, Johari makan pancong. Aduh, mana, Bang? Ini makan ada mulai. Ya, satu kali, Bang. Oh. Bânnè Pak Arif rèya. Jadi ini persiapan event lapangan Gulpung, guys. Banyak sampai di tren. Bol gobol. Buh. Ma' lampat sandal kèna. Oh, ya, cek. Lampat kokot. Wuh, acora' lebur. Duduk, duduk. Tegghu' di èrèng, Nom. Jhâ' malekko' tengnga'na, Di. Tengnga'na jhâ' malekko'. Mon malem malekko', Cong. Merkong, sènga', mèra santa' adâ'-adâ'ân, rè. Tolong, rè. Oh, buru, jiyâ, buru. Buru. Buru, jiyâ, rè. Noro' ente' sapa, Mir? Bu Yocol. Kala', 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 kala'. Buh. Pègghâ', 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 pègghâ'. Keluar, Met. Keluar. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, guys, YouTube channel Dunia Sehari. Salam satu buru, tellu buru, satu mikir, tellu mikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.